Çift silindirden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de ölmedik. Eren'le birlikte yağmurun altında güzel bir seyahat ediyoruz. Evet, yağmurda sürmek çok keyifli, çok güzel ama sonrası birazcık sıkıntılı. Niye? İşte motosikletimizin her tarafı çamur oluyor, bir şeyler oluyor vesaire. Onu temizlemek, zincir temizliği vesaire bayağı bir zor oluyor. Hele benim gibi bir de yağmurluk ya da tulum benzeri şeyler giymiyorsanız, sıradan bir mont, kevlar, pantolonla vesaire motosikletinizi kullanıyorsunuz, bayağı bir sıkıntı oluyor. Donunuza kadar ıslanıyorsunuz işte. Eve gidene kadar bir de soğuk hava, yağmur filan, ıslakta çok keyifli bir yolculuk olmuyor. İşte sonrası hastalık bir şeyler olabiliyor. Yapacak bir şey yok, yakalandık artık, keyfini çıkartalım diyorum. 2017 arkadaşlar benim için çok iyi geçmedi. İşte son zamanlarda motovlog niye atmıyorsun, etmiyorsun diyen birçok arkadaşımız vardı. Bazı özel hayatımla ilgili sıkıntılar yaşıyordum. Özel hayatımın dışında arkadaşlar 2017 hiç kimse açısından çok iyi bir yıl geçmedi diye düşünüyorum. En azından etrafımda işte motosiklet kullansın, kullanmasın, herkes 2017'den çok memnun değil. İşte altın elbiseli adamı kaybettik, Barkın Bayoğlu'nu. Çok trajikomik gerçekten bir kaza neticesinde. İşte ben diyorum ya her videomda, bugün de ölmedik diye. Gerçekten ölümün ne zaman geleceği belli olmuyor. İşte Arif Razgatlıoğlu, Toprak Razgatlıoğlu'nun babası. Tek teker Arif. Onu kaybettik. Daha aklıma gelmeyen birçok iyi, güzel insanı, motosikletli insanı işte kaybettik ya da yarışı önde tamamladılar. Artık ne derseniz deyin. Ölüm bir gerçek, hayatımızın gerçeği. O yüzden ölümü her şartta hatırlamak, hani ona göre davranmak, inanın her şeyden önemli olanı. Evet, hani ben de dört dörtlük bir insan değilim. Bazen insanları kırıyoruz, ediyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama ölümlü dünya, hani bunlar boş şeyler. Gerçekten böyle şeylere gerek yok. Ama oluyor, insanız hepimiz. 2018 arkadaşlar inşallah hem benim hem sizler hem tüm sevdikleriniz açısından çok güzel, böyle burnunuzun dahi kanamadığı, böyle bütün güzel şeylerin, olayların başınıza geldiği bir yıl olur umarım. Çünkü 2017 gerçekten kötü bir yıldı. İnşallah artık 2018 yılında mutlu olalım, mutlu olmayı hak ediyoruz diye düşünüyorum. Ve 2018 arkadaşlar benim için burası bayağı bir önemli. 2017'den daha çok resmi tatil yaptığımız bir yıl olacak sanırım. En azından takvime birazcık göz attığımda tatil günlerinin bayağı bir bol olduğunu görüyorum. İnşallah sizler, okuyan, okumayan, çalışan herkes için de böyle en azından şimdiden kendimizi avutabileceğimiz bir yıl olur. Aklıma gelen, söylemediğim arkadaşlar böyleydi. 2018'de yepyeni projelerim olacak gerçekten. Eren'le birlikte belki bir süre sonra Eren'siz bir motovloglarımıza devam edeceğiz. İşte Eren gidecek, yerine başka bir şey gelebilir. Belli olmaz şimdilik arkadaşlar. Ama projelerimiz var, bir şeyler olacak yeni yılda. Yani bu kadar 2017'de, hele son zamanlardaki gibi pasif olmayacağız. Güzel videolar yapacağız. İşte belki hani bir sponsorluk bir şeyleri bulabilirsek her şey çok daha güzel olacak. Daha fazla vakit ayırabileceğiz bu işlere. Böyle arkadaşlar. Tekrardan hepinizin yeni yılını kutlarım. Umarım 2018 süper, mutlu, mesut bir yıl olur. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Çift silindirden Eren'le birlikte bugünlük, bu yıllık hoşça kalın. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın tekrardan.